E klenge Livestream vun WWE 2K18. Ausnahmsweis maan ech haut de Livestream naenker, well gëschter Owend do war leider eppes schief gelaf. Ech hat géint den Urheberrecht verstouss, leider. An dowéinst muss ech de Video lo naenker maan. Wa lo Leit sinn, déi mäi Video wollten méi spéit naenker kucken, dann deet mer leed, well Dat war net meng Absicht, also entschëllegt nach. An dowéinst maan ech de Video haut en Anker. Kënnt kënnt Iech en haut en Anker live ukucken oder méi spéit nach. Sou, a lo geet och lass. Maa Exhibition géint deen. Ech maan lo einfach spontan Matcher. Huele mer mol hei. Becky Lynch. Alundra Blaze. Einzug aus. Wéi gesot, all déi Leit, déi derbäi kommen, Einzug maan ech aus wéinst dem Urheberrecht. Well ech hat gëschter schonn schonn iergendeppes lafe gelooss am Ufank an wahrscheinlech ass sinn ech dowéinst do gebannt ginn. Dowéinst maan ech elo mol Einzug hei aus. Dat souwisou an da misst ech normalerweis am richtegen Beräich leien. Also Alundra Blaze, Einzug aus an here we go. Becky Lynch ass och, dat hat och schonn den de WWE Champion Titel gewonn vun de Fraleit. Genau esou wéi d'Alundra Blaze. Hatt hat deemools An den Nonzeger war hatt ganz populär. Hatt hat och, deemools hat se jo nach WWF geheescht, hat do och den den Championtitel vun de Fraleit gewonn. An si mol gespannt wéi dat Match ausgeet. The superstars are ready and so are we. Here we go. When I looked at the card for tonight, this one definitely stood out as one you don't want to miss. Judging from this crowd response, guys, there's no more magical place to be in Orlando right now than right here for this match. And she lands a ferocious elbow. Okay, Becky guys, Lynch I kann wanted to talk a Konter little mat bit enger about Alundra Powerbomb. Blaze here. How about it? How is she going Schéi to win this gemaach tough vun him. matchup? It's matchups like this that make the WWE the most popular spectator sport in the world. She An goes e down Rolling like a ton DDT of vum bricks. Becky Lynch. Becky Lynch with the offense. Now we have Becky Lynch on the attack. Uppercut vum Becky Lynch. Schéi gemaach. Da war d'Alundra Blaze kaum blocken. She hits her with a wicked elbow. Becky Lynch with the offense. Jumping Armbreaker vum Becky Lynch. An nach eng Kéier een direkt hannendrun, awer do ass en Opgabegrëff Alundra derbäi. Blaze not in a good place now, but I'd be surprised if she doesn't find a way back in control of this thing. If you're worried about her now, you haven't seen many of her matches. She can withstand so much more punishment than this. Well, she's looked good up until now. She just has to make sure not to absorb too much punishment here if she wants to get back into this thing. Look out, she caught her with the enziguri. Schéin Enziguri vum Alundra Blaze. Clearly trying to take out the back here. She's looking to end it early. Ah, quick kick out from Becky Lynch. Dat war e bëssen Becky's ze as einfach gewiescht, beautiful wann elo as an schonn Irish landscape and as tough mech hei as an gewonnen Irish hätt. steak. Also Becky bëssen ze Lynch einfach may be in gewiescht. trouble here. She doesn't appear too concerned, however. Pump the brakes a bit, Cole. I know exactly what you're thinking, and I can tell you with all certainty, she still has plenty of gas left in the tank. Well, there's still plenty of match to go here, guys. Unless something crazy happens, I don't envision this being the end of the road for her. You can see the confidence just beaming from her right now. We're looking at complete domination Alundra here. Blaze kaum She blocken. reverses out Ech of wollt it. do mäin Not a second too Signatur-Move soon. usetzen Close hei. call there. Dat ass deen dee klengen S, deen der ënne gesitt, deen sollt dann Alundra Blaze huet, well et mech geblockt huet. Shockwave sent down the spine. Oh, the reversal by Becky Lynch. Becky is showing her stuff right now, big time. Becky Lynch is looking to fly. She's taking a while to get up here. Incredible! Look at her here. She's just reveling in the opportunity to make a mockery of her opponent. Yeah, I love the effort here, but she'd better hope she can sustain it. Oh, the An d'Alundra reversal Blaze by kaum blocken. Becky Lynch. Schéi gemaach vun zwar. Muss ech, dat muss ech soen. Elo gesitt der, elo hunn ech kee Block, Block System méi, dat ass ënne orange do bei mir, ënne lénks. Now Muss it's ech erëm Becky waarden, ne, Lynch fading a bit. bis ech We're erëm gonna een see ee what she's made Blocksystem of here, kréien. guys. I really expected much more from her here tonight. I'm pretty shocked. Can she do it here? Suplex. This singles contest has a victor. Okay. Dat war gutt gemaach vun der Alundra Blaze, dat muss ech soen. Tauch mein das war so Finishing Move ja. Ich hatte mir gepackt fir rechtzeitig Here is your rauszukommen. winner, Alundra Blaze. Huge victory Not here schlimm. in one-on-one action. Wow, when you War pick fair, up a fair pinfall gewonnen. victory over Nice somebody to- like that, you've done something right. Guys, it sounds like we Nice. can all agree that was an extremely impressive win. So, maache mer d'nächst Match. Ech man kommen e bëssen riwwer hei. So, das war besser. Sou, wann een zum Beispill ee Wonsch huet fir ee Match oder sou, kann et roueg an de Kommentar posten, dann maachen ech deen. Ech kucke grad, wann een eppes sollt posten. Wéi gesot, also wann een e Lieblingsmatch huet, dann kënnt der et roueg posten. Kommentarer zum Beispill The Rock géint den Undertaker, wéi mer schonn eng Kéier haten, vläicht e Réckmatch. Salut, oh ça va, komesch dass meng Kommentaren net. Ah salut, salut Rexem 749, häerzlech wëllkomm op mengem Livestream hei. Jo dat fannen ech och komesch, do sinn ech och grad e bëssen iwwerfrot datt däi Kommentar hei net ugewise gëtt, dat ass. Muss vläicht nach enker eppes nokontrolléieren. Ech man einfach mol weider, wann een eng eng Fro huet oder sou. Kanns mech roueg rexen. Rexen, ok. Häerzlech wëllkomm. Maache mer einfach mol dat nächst Match hei. Mol en. Keen een Tag Team Match maache mer mol hei. Normal Match. Seth So mat Seth Rollins hei géint den Dean Ambrose. Ambrose. New Day, ëmmer géint New Day hei. Wou ass de Big E? Hei. De Kofi Kingston. Wo just d'Arena nach anescht. Äh, wat kéint mer hei maachen? Äh, mam WrestleMania 32. Mein Zug aus. Kéints de mol all Charaktere weisen well hunn se säit laang net méi gespillt. Dat maan ech direkt direkt Rexem 749 ech maan dat direkt dono versprach also ech maan dat direkt. Sou da kucke mer mol wéi de Seth Rollins an Dean Ambrose sech hei schloen an deem Match. An geet lass, ok. And the former powerlifting champion Big E hears the bell and gets to work. And I can't help but get the Elbow, feeling that Elbow this is going Grëff to be hei one of those muss matches an people will engem be talking Quick about for Time a hei long time to come. gewonnen, ok. Nothing gentle about that landing. Oh yeah, here's Seth Rollins. Well, on the topic of Big E here, tell us your thoughts. Tell us, what do you think we can anticipate seeing from him in this one? Also wann ech elo net direkt äntweren engem, huet mer dat net iwwel, well ech sinn grad am Match, kann net leider net gläichzäiteg. Wann ech elo en Bildschirm giff gesinn, dann wier et besser. Muss dann enker nokontrolléieren. Ok, Maas hat missen do. Dean Ambrose mam Lunatic Fringe. Ok, do war en Hot Tag. Dat ass en Hot Tag. Oh, ok. Dat ass esou eng Aart Momentum wéi am FIFA, dann kann den de Géigner huet e klenge Virdeel. Look, I'm unbiased. Kofi Kingston is one of the most popular superstars in WWE. I think I lose a little bit of my Schéin hearing Bild. every time the WWE Universe chants for Kofi, especially if it's how much New Day rocks. He's simply reminding him that he's here. Mech géif mol och mol interesséieren ob dir Wrestling Spiller spillt, Leit déi nokucken oder Leit déi nach derbäi kommen. Kann e vläicht enker zesummen enker eppes ausmaachen, Livestream oder oder Let's Play iergendeppes. Deck hei, ah, kann blocken Kofi Kingston. There's no doubt about that, Corey. Kofi Kingston is one of the most admired superstars in WWE. As part of the New Day, that popularity soars like if Kofi jumped off Seth the Rollins top an rope. Dean One of the Ambrose si reasons och Kofi Kingston's so ganz beloved by populär the an der WWE WWE. Universe is he backs it up in the ring. Kofi's not all unicorns and bootios with no ability. When that bell rings, Kofi is all business. Seth Rollins huet schonn den Champion-Titel gewonnen. He gets him with a reversal. Den Dean Ambrose, deen hat en meng ech och scho, deen hat och, hat en och scho gewonnen, wann ech grad net ieren. And Ambrose is rolling Ech now, kucken och net Michael. ëmmer d'Veranstaltungen, well ech Taken out fannen with a an Russian den leg sweep. Nonzeger war Headed to the outside now. Smart move. de Take Wrestling huet some mir besser time to gefall. Net think datt en things haut over. schlecht wier, ne, esou He's ass et net, delivering mee an old-fashioned butt kicking right et ass here. einfach dat gewëssent Etwas, wat mir haut e bësse feelt, ne, also. Obwuel ech awer nach emol gär kucken, esou grouss Veranstaltungen kucken ech och emol gär. What a display of athleticism. Wéi gesitt Dir dat? Kuckt Där Wrestling och? Kënnt der och mol drënner schreiwen. He's too quick for Géif mech him och there. interesséieren. Sou, lo hunn ech, lo kann ech net méi blocken. He's really taking Dat ass over this schlecht. match now. Ah, lo kann ech en Has to Hot Tag man. find a way to make a tag here. Wann man Completely geet, nee. agree. Da Getting the muss am ball richtege Moment here is Dräieck drécken, absolutely da kann en de vital. Géigner rawiessele ganz schnell. Big E tagged Okay. in. Kann ech enker kuerz äntweren, kucke eng Sekunn. Ah NBA, flott, dat ass flott. Ech kennen elo also NBA, ech hat den NBA Jam gespillt, ech weess net ob s dat kenns, dat spillen ech elo nach heiansdo. Also wéi gesot den NBA Jam deen hunn ech nach op der Playstation 4. NBA un sech ass flott, dach gefält mer och. Et ass just esou, also ech sinn net de gréisste Basketball-Fan. Ech weess mol an der Zäit den éischten NBA Jam dee war erauskomm. An deen huet mer esou gefall. Lo haten se eng remastered Versioun erausbruet. Ah, kënnt eraus, Big E. Lo haten se eng remastered Versioun erausbruet an déi war wierklech richteg gutt. Sou, da probéieren ech mol säin Dirty Deeds unzesetzen, ass säi Finishing Move. Vläicht geet jo duer. Ah, de Kofi Kingston kann agräifen. Sou, lo kënnt erëm esou Comeback, ne? Dat ass Comeback-Sequenz, déi hunn awer nëmmen eng Kéier pro Match. Schéi vum Dean Ambrose. Holen ech de Seth Rollins mol enker eran, well dee war nach net oft dobannen. Ech wëll den awer onbedéngt mol enker. Schéine Kick vum Dean Ambrose. Uh. Oh yeah, here's Seth Rollins. Ill-advised move. Seth Rollins gets out of trouble and quickly. Schéin. Deen Dean Ambrose ass och schon zimmlech midd wéi gesäit. Kann ech mol erhuelen do. De Seth Rollins hien rockt déi Saachen. Ah, schéin. Schéi vum Seth Rollins. Ah, de Big E kann blocken. Kann blocken, ech kann net gleewen. Ech probéieren elo mol säi Finishing Move unzesetzen. Ah, den Strohpick net gesinn. Ah, war net clever vun mir. Hat schon den Dean Ambrose mol dran. And Big E manages to reverse out of that one. Seth Rollins finds a way out. Also. And off the tag is Dean Ambrose. Schéin, okay. So. I don't know, guys. I really thought we would have seen the finisher already. Perfect press. But I don't know how much gas he has left, guys. Ech hoffen et klappt elo an de Kofi Kingston wann een erëm agräift dann gëtt en knapps. Schéinen Dirty Deeds. Dat ass e bësse wat ech schued fannen un Tag Team Match, de Géigner kann ëmmer agräifen ne, also du muss alt Chancen och de richtege Moment ze erwëschen. Just a vicious bulldog. You can just see it in his eyes. Ambrose is psychotic. Schonn de Seth Rollins fänkt era well den Dean Ambrose ass zimlech midd. Big E with the excellent move to get out. Ech kann net blocken. Connects with a counter. Ech kann net gerannt. With the tag is Seth Rollins. Not every move is designed to get the fans off their feet. Oh, he's able to reverse it. Counters that one. Almost knocked silly by that strike. Schéinen Elbow enker vum Dunne gesäit een wéi de Kofi Kingston muss muss sech erhuelen ne. Oh schéin, oh schéin. An de Kofi Kingston muss sech erhuelen, do gesäit de Balken do niewendrun. Den ass geschwächt an dowéinst muss en sech erhuelen. Ech muss dat dann scho ausnotzen. Keng Chance fir mech. Ass am no um Seel, ass dat knapps. Ja, dat ass duer, ja. Dat war e Match. Kuck mol eng an. Salut, ech war den Gamertreff. Ah, mä do sinn ech och beim Gamertreff. Hallo. Konnt ech net richteg verstoen, wat s de virun mir soos. Salut, Kick. Team 8 vun der Here are your winners, Seth Rollins and Dean Ambrose. Kick säin Team 8 vun der Ring. Also wéi gesot Rex 7 4 9 Ech weisen der elo mol eng Kéier ween alles derbäi ass. Héiert dir d'Musek hei grad? Net dass ech erëm géint den Urheberrecht verstoussen. Kann kann ee vläicht drënner schreiwen ob en d'Musek héiert? Géif mech wierklech interesséieren, well jo. Si sinn do zimlech streng d'WWE. Mat dem Urheberrecht sinn se zimlech streng, dat fannen ech e bësse schued. Nee héiere keng Musek, merci Gamertreff. Merci. Dann weess ech Bescheed. Also wien hu mer hei alles? Also ech weisen iech dat emol. Ech gi mol raus, well ech maache jo keen. Hei gesäit d'Match schon enk alles wat ee ka man. Et ass Falls Count Anywhere, do kann dobaussen de Géigner pinne wou e wëll. Backstage Brawls an dobaussen, dat selbsterklärend. Extreme Rules ass mat Waffen, Ladder ass muss mam Leeder opstellen an den de Gürtel erofhuelen. Table, do muss de Géigner an Dësch geheien. TLC ass eng Mëschung zwëschen Table a Ladder. Ass och fir de Gürtel vum Ringsee ze huelen. Hell in a Cell, dat ass Steel Cage, just erweidert nach. Also fréier gouf et jo dann de Stahlkäfig-Match, hei sinn Hell in a Cell dann e bësse méi extrem, wëll ech net soen, dat ass just e bëssen en anere Käfeg. Iron Man Match, dat ass 60 Minutten am Ring géint en aneren, wien déi meescht Pins huet oder am meeschten opgëtt. Last Man Standing. Ass bei 10 muss de Géigner op sinn, soss huet e verluer. No Holds Barred ass esou wéi Backstage Brawl, just eben an der Arena. Submission, do do muss de Géigner opginn. Jo, Submission eben nach. Sou, elo weinen ech nach eng Kéier hei. Ok, merci, et héiert een méi de Spill als dech. Ah ok, dann änneren ech dat mol hei. Options, Audio-Lautstärke, maache mer hei e bësse manner. Ech mengen e bisst besser sinn d'Stimmen, hu mer hei emol och vill manner. Ech mengen da misst dat klappen, ok. Sou elo weisen ech enker d'Superstars. De Rexem wollt dat jo héieren, also wëssen. Fänke mer mol un beim AA, et sinn der zimlech vill derbäi. Aiden English. AJ Styles, ganz populär, Akam, Akira Tozawa, Albert, Prinz Albert, Alexa Bliss, Xander Wolf, Alicia Fox, ech nennen se net all duerch, also dir kënnt jo liesen. Becky Lynch, mat deem ech früher gekämpft hat. Bo Dallas, Bobby Wood hunn ech och ganz gär. Gutt hien. Bret Hart aus der aler Zäit. Kendrick. Brock Lesnar ganz populär och. En hat schon den Champion bis zuletzt, also den de gréissten Champion. Hei nach Carmella. Cesaro deen kann iwwregens Däitsch, ass e Schwäizer. Den eenzegen deen Däitsch kann an der WWE. Ganz fréier gouf mol den Alex White, ech weess net ob der dee kannt hutt, deen hat och Däitsch geschwat, an dat dat war deemools nach d'WCW, déi ass awer faillite gaang. D'WW huet deen dunn opkaf, also ne. Do gesitt sinn nach zimmlech vill hei hei derbäi, ne also. Earthquake. Et sinn also wierklech zimmlech vill. Also do sinn nach DLCen sinn net derbäi, do gëtt jo nach DLC a sou. Dat ass wierklech vill. Also ech ginn enker e bësse schneller duerch. JBL. Jim Neidhart, leider och verstuerwe virun kuerzem. Mäi Bäileed enker hei. Garvin, hei dat hei sinn aus de siwwenzeger Joren. Oh Mann, dat ass och scho ganz laang hier, ech kennen dee mol net, obwuel ech ganz interesséierten Wrestling-Fan sinn. John Cena ganz populär, dee kennt der vläicht alleguer, vläicht, huet och a Filmer matgespillt och schonn. Kane. Kevin Nash. Ah, Kevin von Erich. Méi spéit huet en hat en och nach een anere Gimmick, Gimmick, also seng Perséinlechkeet am Ring, hat nach Tito Santana geheescht. Hei sinn och ganz vill Neier derbäi, déi grad eréischt ugefaangen hunn. Larry Zbyszko ass och scho laang hier, Utah. Mankind. Wéi gesot, sinn der, et sinn der wierklech zimmlech vill. Also ech fannen d'Iwwersiicht, also se ass net schlecht, mee ech hätt mer dat e bësse vläicht aneschters gewënscht, datt et vläicht méi vun der Grouss méi méi gesäit. Am WWE 2K17 do war et besser gemaach, fannen ech. Primo an Randy Orton hat och a Filmer matgespillt an Razor. Da gesitt da sinn also och heiansdo verschiddener déi duebel ne dat ass dat ass da vun engem anere Joer vun deem Catcher ne. Hei man de Rock mat deem hat ech och schonn eng Kéier e Match gemaach, hat ech och e Let's Play gemaach dovunner. Ech mengs. Gesot sinn der wierklech also immens vill also. Stone Cold och ganz populär, immens populär an der WWE also. Huet scho eng eege Ranch an Amerika an Texas. Dann wat hu mer nach alles hei? Tatsumi Fujinami, dat war ganz. Ringer, also méi esou Ring, op Ringe bezunn, ne, also dat ass och scho laang hier, ass och an siwwenzeger wou hien do gewesselt huet. Triple H, oh kennt der vläicht och, huet zwar elo a Filmer, ech mengen hat an engem Film matgemaach, jo. Undertaker kennt der bestëmmt. Sou, dat waren se. Majo dann, wann een wéi gesot ee Liblingsmatch huet oder vun engem, kann et roueg drënner schreiwen. Ech probéieren dann, da man ech e Match mat deem der vläicht wëllt an dann ass dat och méi flott. Ech huelen einfach mol iergendee lo hei raus. Emol de Bret Hart, mee Bret Hart hat ech och schonn eng Kéier e Match gemaach mat deem. Wéi kënne mer do hei huelen? Ass schon einfach enker enker den de Goldberg hu mer dee mol. Deen hat dee war fir kuerzem enk an d'WW zeréckkomm fir den en Titelmatch géint de Brock Lesnar, deen ech vun der gewisen hat. En hat enker Match géint deen huet an Rekordzäit Also hie bezwong. Also mam mer Gold mam einfach géint Brock Lesnar, wéi ech grad sot, dat ass eng gutt Idee. Brock Lesnar, hu mer an dann hei. Äh, Paul Heyman ka roueg dobäi sinn. Titelkampf och wat net. Do kann dann Titelkampf astellen uewen. Ech muss nach d'Arena anescht. Amol. Amol SummerSlam ass rich gutt. Anzug aus wichteg. So Championship Fäden. Hat nach een eppes geschriwwen? Ah, okay. Batista, Rey Mysterio, Jeff a Matt Hardy fir. Nee, déi sinn och derbäi. Ähm, déi sinn och derbäi. Waart, ech weisen se enker ganz schnell hei. Déi sinn hei. Batista hei. Rey Mysterio ass net derbäi. Ähm, ech mengen, deen hat nach zu där Zäit iergendwou aneschters gewrestelt. Matt Hardy hunn ech och hei. Matt Hardy, wéi der gesitt. Do, Matt, Jeff. Jo, wéi gesot, ma ech si iesse bis herno. Ah ok, maja da bis herno ne. Beemertreff. Bis herno, gudden Appetit. Sou, dann hu mer de Brock Lesnar. Here we go. Machen wir noch einen Titel nach hei. Ja, de Brock Lesnar, hien wäert elo wahrscheinlech nächst Joer dann huet en an der UFC, ech weess net ob der dat kennt, also Ultimate Fighting, dann huet en do nach vun niewelaanscht nach aktiv ass. Ob en dann an der WWE bleift, weess ech elo net, kann ech elo direkt net soen. Sou, da geet och lass hei. Goldberg. Brock Lesnar war jo, den, pardon, den Goldberg war jo och an der WCW immens erfolgreich. Dat war jo d'Konkurrenz vun der WWE. Verschiddener wäerten esouguer wëssen, vu wat ech schwätzen hei genau. Schéinen Kick hei. Ah, da kënnt de Paul Heyman grad, de Mann. Mécht ëmmer säi Suplex City, de Brock Lesnar. Dat hutt der vläicht scho gesinn, gell, an de Matcher, wann, wann der Wrestling och kuckt. Hannerenee seng Suplexen. Dat ass och, muss emol drop kommen, ne? Sou eng Idee, dauernd déi Suplexen do ze maachen. Ass näischt Spektakuläres, ne? Mee. So, schéin. Kann also e puer Pose maachen, fir de Géigner e bëssen ze erniddregen. Gott, do kann awer Glück. Ah, elo läit e Stull am Ring do, okay. Da wäert wahrscheinlech de Paul Heyman dee gemaat hunn. Naja. Komm, dem raus. Okay. Ja. Und du hast säi Spear schon. Goldberg. Da kënnt de Paul Heyman, gräift ëm an. Wëllt se am beschwichtigen hei. Ja, do kann du schon ëmmer man de Géigner vun der Säit gräifen, dat fannt ech cool. Wann ee vun iech Wrestling-Spiller gespillt huet oder och spillt haut nach, kënnt der mir jo soen, wat dir am léifsten sou fir Matcher maacht. Vläicht léiwer e Star-Käfig-Match oder Last Man Standing vläicht oder No Holds Barred, do ginn der jo sou vill, ne? Sou, e puer Schléi vum Goldberg. Ech muss hei mam Goldberg muss ech mer de Brock Lesnar eng gutt Strategie iwwerleeën hei well Brock Lesnar ass gëtt jo och de Beast genannt. Wahrscheinlech well e sou ass immens staark de Brock Lesnar also ass sou sou Monster. Ass scho regelrecht soen ass jo unglaublich wat den Ring heiansdo vollbréngt. Natierlech huet en och de Paul Heyman op der Säit, wann e mol Problemer huet. Ah, den Dénge schreift, ech maache gäre Steel Cage. Ah, dat ass jo gutt. Ech kann do, ech maachen do nach eng Kéier e Steel Cage Match fir ze weisen. Ech hunn awer laang keng méi gespillt. kënnt säin German Suplex. Ja, Brock Lesnar huet mech hei e bëssen gutt am Grëff hei gesinn ech. Hat ech mol esou net geduet, mee däerf ni de Géigner ënnerschätzen. Dat ass, däerfs ni man. Ech muss elo e bëssen hei. Da kënnt, ah, da kënnt seng Powerbomb. Ech hat geduecht, do giff seng Suplex City kommen. Ech elo konzentrieren, dann muss ech nach verléieren. Ech hu schon den éischte Match verluer hei. Schon den zweeten och nach verléieren. Zréck an d'Deckung. So, wenn ich mal so einen Jackhammer unzusetzen. Und du geht wirklich zwar nicht. Brock Lesnar. Oder Paul Heyman, wir können da nicht ran. Oh, frecken, was. Hätt ech mer eigentlech dru kéinten denken. Dowéinst hunn ech der well zwee gespäichert do. Ech hu mer scho geduet, datt en géif erauskommen. Setze mer den zweeten an. Déi kënnt enk eraus, kann net sinn. Ech hu schon ni gesinn, datt een zwee Finisher erauskomm ass. Muss man en drëtten an dru setzen, wann elo enk erauskënnt. Lieber Gesangsfreund, da wéi ech d'Sonne méi weider. Ach, das du Drei Finisher gebraucht, drei Finisher. Sou, ähm. An ass de Kane och dobäi? De Kane ass och dobäi, mat derbäi, äh, Rexem. Ech maache gär Steel Cage Mine. Da ma, ech maache mol eng Kéier, fir dat ze weisen eng Kéier. Domat ech op dech Cage klammen. Domat ech op dech Cage klammen. De Géigner erofgeheie kann, dat ass den, dat ass Hell in a Cell zwar, dat ass elo kee Steel Cage Match. Soss maachen ech den Hell in a Cell, wann s de dat mengs. Ech maachen dee mol, ech weisen dat mol. Sou, an de Goldberg huet sech den Titel geholl. Ja, unglaublich, ja. So, da man schon mal in ähm, Hell in a Cell, den Rexham hat sich dat gewünscht. Wann ich elo richtig verstanden hun, falls en awer de Steel Cage Match mengt, de Steel Cage ass just fir rauszeklammen. Du kanns awer och mëttlerweil pinnen. Oder et opgëtt, mee beim Hell in a Cell do kanns de Géigner vum Käfeg erofgeien. Falls de dat gemengt hues, dann schreif nach enker kuerz, mengs den Hell in a Cell? Ech man awer elo mol den Hell in a Cell Rexham an jo sou Hell in a Cell. Wie kéint mer hei huelen? Hu mer enker de Kane hei, den de Rexham. Wat zählt scho fir de Kane, hu mer hien enker. Awer ech huelen en als Géigner. Ech huelen den Stone Cold. Dat Match gouf et och. Stone Cold géint Kane, dat dat Match dat gouf et. King of the Ring 1998. Well du hues jo uewen op den ach ok. Ja genau, ma ja dat ass dat dat ass Hell in a Cell, dat ass dat ass emol hei richteg. Ech weis der dat eng Kéier, dat ass dat ass do uewen, jo uewen um Cage, jo. Äh, jo, hu mer de Kane 98. Titelmatch, jo firwat net? Hu mer nach Titelmatch? Nein, lo loossen ech mech Shawn Michaels. Hu mer de WWE Champion, dat ass 98. Den Stone Cold ass iwwregens fir d'éischt Kéier Champion ginn 1998 géint den Shawn Michaels deemools bei WrestleMania 14. A mam mam WrestleMania, dat ass dat ass och ok esou. Jo kéints rechnen mam Hell in a Cell, jo voilà. Dat ass jo uewen wous de den de Géigner kanns drageheien. Dat ass esou, dat ass esou, dat ass esou e Karo, jo. An dann da muss de zwou 3 Aktioune man, dann da geet den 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 dee Karo, also deen Deel do futti. Sou, Stone Cold géint Kane. Wat een och mëttlerweil ka maache beim neien WWE 2K18, dat ass, du kanns deng deng eege Matcher maachen, sou wéi s de gär Loscht hues, weess de, also ouni Disqualification, ouni Opgabegrëff, zum Beispill just Pin. Oder Last Man Standing just ne oder vläicht nach mal du kanns ëmmer sou matenee kombinéieren, dat sinn dann erstellte Matches ne. Stone Cold. Jo, dee war jo an der Attitude Era, wann ee vun iech dee gesinn huet, war jo och zimmlech, also wierklech, wat heescht zimmlech, also d'Aushängeschild vun der WWE, deemools hat se nach WWF geheescht. Do war hie wierklech do, deen ganz zu deer Zäit nach d'WWF do total gepusht huet do. Dat war schon eng speziell Zäit also. Kane kann lockeren. Ah, die Aktion wollte ich schon nicht machen. Hei kann noch äh, Waffen aus dem Ring holen. Oh, zum Beispiel Baseballschläger. Kann ich so viel machen. Ich kann die auch noch raus. Ich soll de Match wierklech fair gewannen. Ech ginn och dauernd Waffen benotzen, mee dat ass net esou menges also. Wéi gesat, e schéi säin Stomp an der Eck. Wat hat een do geschriwwen? Wat ass mat First Blood? Gëtt et déi Modi nach? Jo, First Blood, dat gëtt et nach. Dat gëtt et nach. Ech mengen, dee muss de awer selwer astellen. Jo, de muss selwer astellen, muss bei erstellte Matches goen an d'Entscheedung per wien als éischte Blutt Erbäi féieren. Sou, keen kann blocken. Sou gold droppt schon eraus. Ah, klengen Taut hei. Ah, dat war net gutt. Ech wollt eigentlech eppes anescht maachen. Jo si blocken zimmlech vill an an WWE 2K18. Dat war awer net ëmmer, et war net ëmmer esou, datt d'Géigner esou vill geblockt hunn. So raus mat dem, raus mat deem. Ëmmer raus mat dem. Ok. Sou, ech probéier elo de Géigner eraus ze. Ne, do war net net geplangt. Hei Well du kanns de Géigner och aus dem Käfeg eraus hei geheien. Dat mer bei d'Kommentatorenpult do kommen, dat wëlle mer jo man, fir eropzekommen. Dat kéint kann blocken. Schéin Double Axe Handle vum Stone Cold Steve Austin. En gëtt jo och Klapperschlange genannt, déi texanesche Klapperschlange. Gefält mer ëmmer ganz gutt. Déi Spëtznimm, déi se ëmmer den. Ech froe mech, wéi se ëmmer drop kommen. Also elo kann en hei. Den äh, ah, geht's noch. Also Stone Cold Stunner. Gesäit enker schön der Replay-Animatioun. Ech huele mol enker hei. Ech kucken ob ech e Stull fannen hei iergendwou. Hei kann en och nach ähm, Trape kann en och huelen. Ech benotzen déi mol enker fir ze weisen. Kann déi och benotzen hei. Ah, okay, huet e geblockt. Dat war sou net geplangt. Ech wollt eigentlech. De Kane gëtt jo nach Big Red Monster genannt. Oder Demon Kane. De Kane. So, kann er blocken. Okay. So, da ass seng Cesspress Signaturmove vum Stone Cold. So, lo wëll ech de Géigner nach erausgeheien. Ech weess mol, datt et geet. Oder net, datt se dat dëst Joer geännert hunn, datt en dat net méi ka maachen, well ech hat elo Hell in a Cell hat ech awer laang net méi gespillt. Net, datt se dat awer nach geännert hunn, mee normalerweis geet et awer, also. Da muss ee vläicht zwee Dénger hunn. Dat kann natierlech och sinn. Ech kucke mol, well ënne gesäit een nämlech d'Finisher-Symboler. Kann och sinn, datt een der zwee brauch. Ech kucke mol, vläicht ass dat d'Léisung. Sinn ech schon zimmlech midd. Ech mech e bëssen erhuelen hei. Ja, do muss e bësse mat der Konditioun nach kucken. Do ënne gesäit een, 't ass lila, do fëllt sech lues a lues. Da kéint et nach méi lila Balken. Wann een do sech verausgabt, da muss ech och mol huelen. Gesäit een och wéi de Stone Cold geet, esou torkelt se duerch d'Géigend. Komm, King. Da war schon. So. Ähm. Ah, ech kann den ee Finisher huelen. Ja, et geet net duerch d'Mauer. Dat ass zwar, dat ass zwar äusserst komesch, dat do. Dat do sinn ech selwer e bëssen, well normalerweis geet en awer. Dat ass, si si och selwer iwwerrascht, datt dat net méi geet, ne, well dat goung, goung an der Zäit awer. Oder et geet vläicht nëmme mat verschiddener, mee bon, loosse mer dat emol sinn. Kane klëmmt op. Weist dran kann an uewen. Ech kann awer blocke gutt okay. Ah, lo hunn ech der zwee. Ech probéiere lo mol enker ähm, rauszegeheien äh, ouni Garantie. Ech probéieren awer lo mol enker. Also ech wëll dat elo wësse well zemools ech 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 misst dat eigentlech awer wëssen also. So. Probéiere mer mol enker. Nee. Mol enker Dingen hei. Dat wier mega schued. Jo, ech géif dat och mega schued fannen. Lénks hues de fir d'Dier fir erauszegoen. Nee, et ass keng Dier méi do, ne? Ech muss erausgeheien, ne? Ech muss se wierklech aus dem Käfeg mat enger Aktioun erausgeheien hei. Déi Dier ass leider net méi. Dat dat war an der Zäit zwar ëmmer esou, mee ech probéieren awer nach weider ech iergendwéi hikréien. Nee, et geet tatsächlech net méi. Also do hunn se dat ofgeschaaft. Dat ass zwar. Do gesäit een och weider net méi ne an der am Ring, also an, an der WWE selwer ne, also bei de Matchen. Géint Karam blocken. An do gesäit een, do muss muss ech erhuelen, de Stone Cold da. Ja de Käfeg ass anescht äh, Wrexham äh, also et huet sech vill gedoen ne säit 2008 dat si jo 10 Joer an dat huet huet sech wierklech ganz vill gedoen an der WWE also ganz vill. Direkt eng Hand drun. Ech mein da misst dueren. Net datt en nach rauskënnt an dann hu mer kee méi. Also. Ah, de Kane ka rauskommen. Do gesäit een och zum Beispill ënnen, do ass d'Lila. De Kierper, den ass lila. Dat heescht, de Géigner ass schonn äh, verletzt. Dowéinst wonnert mech, datt en enker rauskomm ass. Konnt ee mol den Holz mat Schloen schloen? Jo dat kann ee maachen, Rexe mam mam Holz a mam Stull, dat konnt een, dat kann een nach haut nach ëmmer maachen, dat ass beim an engem Extreme Rules Match, da kann een dat, dat kann een nach maachen, also dat ass. Sou, do wëll ech enker Ding rein. Ech gesinn nach, ech muss den Kane nach e bëssen beaarbechten hei. Ah, de Kane kënnt erëm raus. Fred wëll säin Chokeslam setzen. Ech konnt awer net blocken. Ech konnt net blocken. Ech hu lo Widerstand missen drécken, well do war e bëssen ze enk elo ginn. Widerstand kanns du och enker am Match nëmme maachen. Eemol Dräieck muss de dann drécken. Ass och gutt, well soss kinnten d'Géigner dauernd erauskommen. Dat géif ech net gutt fannen. Wär och e bëssen onfair géigeniwwer dann vun dem Géigner. Money in the Bank gëtt et och, oder? Money Bank gëtt et och, ja. Dat gëtt et och. Wéi gesot, kënnt, kënnt all Joers kommen nei Saache bäi. Also et bleift ni d'nämmlecht. Hei loossen, do ass de Kane definitiv verletzt. Do gesäit een och, wéi e sech krëmmt. Dat misst awer elo wierklech sinn. Gesäit awer schéin no Replay Animatioun. Sou elo misst awer wierklech do sinn. Ja, dat ass do gaang. Sou, an de Stone Cold huet den Titel geholl, net den Titel geholl géint de Kane, Big Red Monster. Ah, gudde Match. Ech weisen schon enker kuerz. Kann och unterbrechen mal während dem Match. Dat hunn ech enker gemaach fir iech ze weisen. Dréckt einfach X. Okay, do fir Titel duerch. Ah, do kucke, do kann och den Titel souguer benotzen. So, hier mal enker op. Kann den, den Titel benotzen. Äh, do ass e klenge Bug. Geet net. D'Aktioun ass elo grad vu mir net gaang. Dat wonnert mech elo wierklech. Ech wollt nämlech säin, säi Signature Move usetzen. Ech probéiere mol nach eng Kéier. Ah, elo geet et awer. Ech hu gewonnert, wisou geet dat net? Ween ass elo gro? Ja, ween ass elo gro? Also nee, den de Kane war virun, hat ee säi Kierper gesinn, dee war gro ginn hei, den den Chest, also den den Uewerkierper war gro ginn, well e verletzt war, ne? Sou, elo ass de Match och definitiv eriwwer. Steve Austin, ja, Wrexham, deen ass ganz bekannt. Ass ganz bekannt an der, also en ass zwar momentan ass en ass am Ruhestand, dee mécht, ech weess net ob s de dat kenns, ass WWE Network, do kann een all d'Groussveranstaltungen oder Shows streamen, ausser Raw. Déi neisten Episod vu Raw kann e leider net kucken, do muss een 3 Woche waarden um WWE Network. Mee wann s de et hues, do kann een alles kucken an do huet de dann de Stone Cold seng eege Show, Stone Cold Podcast. Maan ech nach e bësse Werbung hei fir hien. Et buggt schon, ja das dat war schon ëmmer esou, dat war ëmmer esou kleng Bugs. Beim WW 2K15 war et nach schlëmmer. Dat war nach vill schlëmmer wéi hei elo. Hei geet et nach, also. Sou, maache mer nach ee Match. An zwar e Ladder Match wollt ech maachen. Ech wollt nämlech do mäin Lieblingswrestler huelen, den Shawn Michaels. An zwar hunn ech mer schonn ausgeduecht den Razor ze huelen. Ramon kennt och vläicht ee vun den een den aner kennt dee vläicht nach de Razor. Am och en Titelmatch hei firwat net. Hei hu mer den hu mer de Razor gläich den Titel of. O Clash of Champions kann mer och man. Geet elo net esou genau wei. Kann een natierlech Arena huelen, déi do besser do dozou passen, mee bon dat kann och selwer Arenaen erstellen am Spill. Ech hunn der och well puer erstallt. Ech hat den do hunn ech op engem aneren Account hunn ech deen do hunn ech e puer Arena selwer erstallt, sou War hat ech erstallt vun 1996. Ja an Royal Rumble 94 an Survivor Series 1990. Sou elo geet awer lass hei. Razor géint Shawn Michaels. Shawn Michaels ass mäi Lieblingswrestler schonn ëmmer gewiescht. Ech hunn als Kand ugefaangen seng Matcher am léifsten ze kucken. Wien ass da sou ären Lieblingswrestler wëll ech mol soen? Wrestling ass jo hei am Land net esou populär wéi an anere Länner. Also hei ass dat leider net esou populär. Also an Amerika ass dat jo Kënnt jo vun do. Do ass dat jo wierklech immens populär. Shawn Michaels gëtt jo och de Showstopper genannt oder de Mister Wrestlemania. Huet jo wierklech alles erreecht am Wrestling wat ee kann erreechen. Mëttlerweil ass en och am Ruhestand. Leider. Mä net net alles net näischt méi ze den ass un sech näischt méi net alles gewise wéi gesot am Ring iwwerall also. Shawn Michaels. Ja, hei muss wéi gesot, wéi ech schonn erwähnt hat, den, den äh, d'Kleeder huelen an dann uewen de Ring den Titel erofhuelen, vum, den iwwer der Deck hänkt. Mee ech maachen et elo nach net. Ech muss mech nach e bëssen amuséieren an iech nach eppes hei weisen hei. Oh, de Razor wëll schon hei eropklammen. Bad Guy säi Spëtznumm. Ah. Ui, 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 ui. Wieso klammt schon erop? Kritt en den iwwerhaapt? Nee. Sag mal, wéi wéi den Titel hunn. Ui. Voll op d'Leeder. Do gesäit een och schéin, kann ech da mam Wrestler duerch de Ring robben an dann d'Seeler erop man. Dat fannen ech och ganz flott. Ech wierklech ganz vill Méi ginn och. Dëst Joer kënnt jo elo den, wéini ass et, den Oktober kënnt jo dat Neit eraus. Kann ech och mol eng Kéier eppes weisen driwwer. Op jidde Fall, mengen ech. Do fënnt ech schon HBK, HBK. So. Raus mat dem. Do kann och hei nach hei do kann och hei um Table nach puer Aktioune weisen, wéi grad Loscht huet ne. Kann ee souvill maachen hei. Dann denkt déi éischt Wrestling-Spiller um NES, um Nintendo. Well net wéi haut, ui, do hunn ech ze laang gewaart. Do gesäit een ëm. Et huet ëm eng gewëssen Zäit fir dat dann ze man. Well son soss blockt de Géigner. Ech probieren mol enker. Wieso, dat geet awer, dat weess ech. Also. Ah, was geht dat dann awer? Also dat ass. Ech wot, dat wonnert mech elo. Déi Saachen, déi üblicherweise ginn, déi ginn haut iergendwéi net. Dat wonnert mech wierklech. Ah, elo geet et awer hei. Ah, hei, elo geet et. Dat ass dann en OMG, dann R1, Dräieck. Muss de awer e Finisher-Symbol hunn, an da kanns de, da kanns de dat maachen. Ass ganz interessant hei. Ech wëll op säin Elbow vum vum Ring aus. Du konns jo op de Leeder lafen. Jo ech konnt dat. Äh. Ja also wéi gesot hei kann ech noch eropgoen an den Titel huelen. Ech probéieren et elo mol. De Razor wäert wahrscheinlech elo erëm nach nach kommen. Ah, hei muss en dann den de rouden Déngen do an dat Schoss nach mol sinn hei. Ah, kann net wierklech esou vill maachen. Elbow. Shawn Michaels ass ziemlech midd elo. Ziemlech vill Kraaft gelooss am Match. Ah, zwou Leedere benotzen, ja dat kann ee maachen, dat stëmmt, ja ja, dat dat geet och nach, ja. Dann stellt dann d'Leeder géint géintiwwer déi aner. Ech probéieren. Komm Razor stopp. Ech mengen esou kann dann der wieder stellen. Ech hunn dat och bal laang net méi gemaach. Also ech ech spillen zwar äh, Wrestling-Spiller och vill, awer net dauernd. Also wéi gesot, also ech spillen och nach aner Saachen. Ginn natierlech YouTuber, déi déi um YouTube äh, ëmmer dat nämmlecht spillen. Mee dat ass mir e bëssen ze mann Ofwiesslung esou. Voilà. Kënnt se switchen Music. Oh, du hues e paar Blocken. Ech awer och. Ja gutt. Ah, switchen Music. Sou, elo muss ech nach hei. Ass och net. An der Duer. Oh nee! Oh, Fred, dat war knapp. Dat war wierklech richtig knapp ginn. Raus mat em, dat gëtt mer alles ze spatz dat do. Ech wëll den Titel hei huelen. Oh, ah nee, komm. An dat ass et. Ech hunn den Titel gewonnen. Wat e Match dat do. Wahnsinn. Ja, et ass zimmlech witzeg, wann ee sou dann déi Leeder, Leedere mateneen do kombinéiert. Wechseln, dat stëmmt. Mir sinn enker d'Replay-Animatioun. An och de Shawn Michaels huet sech den Titel geholl, den Intercontinental Champion Titel vun 1994. Sou, dat hei war mäin Let's, oder net Let's Play, pardon, mäin Stream vun WW 2K18. Géif mech iwwert e Like freeën an an iwwert een Abonéieren. Ëmsou méi. Bis dann. Äddi.